pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Huda, yakni Al-Ustaz Muhammad Helmi beserta keluarga. Kemudian yang kami muliakan juga para tamu undangan, hadirin ibu-ibu dan bapak-bapak yang hadir malam ini di tempat yang mulia ini. Kemudian yang tak kalah mulianya, yakni tamu kita Al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Al-Jufri. Ahlan wa sahlan bihudurikum fi hadzal ma'had, beserta seluruh asatidil kiram yang berhadir di tempat ini, yang tidak bisa kami sebutkan namanya satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan ta'zim kami. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, adapun tata tertib acara kita pada malam hari ini, ini yang pertama mukaddimah pembukaan yang dibawakan oleh protokol, yakni saya sendiri. Kemudian kata sambutan daripada pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Huda yang langsung nanti akan disampaikan oleh beliau, yakni Al-Ustaz Muhammad Helmi. Kemudian acara yang ketiga, yakni acara inti, penyampaian penting mau'izatul hasanah, nasihat daripada tuan guru kita, daripada salah satu daripada zuriyah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, satu hal yang perlu kita ketahui sebagaimana telah disampaikan dalam sebuah hadis, man zara aliman faka'annama zarani. Barang siapa menziarahi orang alim, kata Nabi, seolah-olah dia menziarahi aku. Wa man safaha aliman faka'annama safahani. Dan barang siapa yang bermusafahah, bersalaman kepada orang yang alim, maka ia seolah-olah bersalaman denganku, kata Nabi. Wa man jalasa aliman faka'annama jalasani. Dan barang siapa yang duduk bersama orang alim, maka seolah-olah ia sedang duduk bersamaku, kata Nabi. Wa man jalasani fid dunya. Dan barang siapa yang duduk bersama aku di dunia, ajlasahullahu ma'i yaumal qiyamah fil jannah. Maka Allah Subhanahu wa taala akan mendudukkan orang tersebut bersamaku di surganya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hadirin mati Allah Subhanahu wa taala, yang hadir bersama kita hari ini bukan sekedar ulama. Beliau adalah zuriyah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak cucu keturunan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita telah mendengarkan kisah bagaimana seorang pendosa yang akan masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala hanya karena sebab ia memiliki teman yang temannya tadi pernah bergaul dengan ulama. Maka Allah Subhanahu wa taala selamatkan orang tersebut yang tadinya masuk ke dalam nerakanya Allah, dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dengan kita yang hari ini duduk di satu tempat bersama ulama, bersama keturunan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka insyaallah ini menjadi bukti dan menjadi tanda bahwa kita semua insyaallah akan didudukkan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Untuk mempersingkat acara kita pada malam hari ini, yang pertama untuk mencari kebarokahan dan menambahkan kebarokahan pada malam hari ini, marilah sama-sama kita buka acara kita malam hari ini dengan membacakan suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian acara selanjutnya, yakni kata sambutan yang akan dibawakan oleh pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Huda kepada Al-Ustaz Muhammad Helmi. Tempat dan waktu kami persilahkan. Sallu ala Nabi Muhammadin. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim. Takbir.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد اللهم صل وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan tamu kita yang berasal dari negara Yaman dan salah satu keturunannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Al-Jufri. Ahlan wa sahlan ya Habib bihudurikum fi hadzal ma'had. Ayyaj'alallahu ta'ala barakatan minna wa minkum amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dengan kedatangan beliau Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kita mendapatkan barokah daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena orang-orang tua kami yang dimuliakan Allah, para habaib, para sayyid itu adalah keturunannya Rasulullah, zuriyahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis Bapak Ibu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairukum li ahli. Sebaik-baik orang di antara kalian, orang yang terbaik di antara kalian, sabda Nabi, adalah orang yang baik dengan keluarganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuriyahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang-orang tua kami dimuliakan Allah, mudah-mudahan dengan kedatangan beliau setiap hajat dan maksud kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang punya masalah, mudah-mudahan masalahnya diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang punya hutang, mudah-mudahan hutangnya dilunaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Keturunan yang salihin, salihat, amin ya rabbal alamin. Yang kami muliakan para alim ulama, para asatidil kiram, hadir bersama kita pimpinan pondok pesantren Al-Dia Meranti, ahlan wa sahlan Ustaz. Kemudian ada bersama kita pimpinan pesantren At-Thayyibatur Ra'iyah, Ustaz Iqbal Sinaga Sidakeno, beserta para ustaz-ustaz yang lain. Ada Ustaz Umair, ada Ustaz Abdurrahman. Kemudian ada pimpinan pondok pesantren Darul Ihsan dari Meranti, Habib Husni. Kemudian Ustadz Baqi dari Meranti juga. Kemudian di samping saya sebelah kiri ini pimpinan pondok pesantren apa Ustaz? Al-Qarabah Sungi Silau, Ustadz Abdurrahman, dan masih banyak ustadz-ustadz yang lain. Ada juga tamu kita dari Medan, orang-orang tua kami, para ustadz-ustadz muda dari pondok pesantren Al-Munziri. Kemudian ada dari
orang-orang tua kita, sesepuh kita, orang-orang tua kami, yang mudah-mudahan seluruhnya kita mendapatkan curahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sudah datang, yang sudah membantu, mudah-mudahan dibalas sebaik-baiknya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sedikit Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi berkumpul bersama orang-orang yang soleh, berkumpul bersama para ulama, berkumpul dengan zuriyahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, itu suatu nikmat yang besar. Itu rezeki yang termahal di hadapan Allah. Ingat, ulama-ulama kita sering menyampaikan rezeki itu bukan saja uang, walaupun uang itu termasuk rezeki. Bukan hanya pangkat dan jabatan, tapi rezeki yang sesungguhnya itu ketika kita bisa duduk bersama orang yang soleh, duduk bersama ulama, kemudian duduk beserta zuriyahnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini anugerah yang paling besar di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan Syekh Ibrahim Al-Khawwas sering dilantunkan oleh orang-orang tua kita dengan bahasa Jawa. Tombo ati iku ono limo perkoroni. Obat hati itu Bapak Ibu, kalau hati kita sakit ada ciri-cirinya. Seperti badan kalau sakit itu ada ciri-cirinya. Gak enak makan, gak selera makan, mau ngapa-ngapain males. Ya, itu kalau jasmani kita sakit itu ada tanda-tandanya. Begitu juga dengan hati kita. Kalau hati kita sakit itu ada ciri-cirinya, ada tanda-tandanya. Ibadah males, ya, dengar kebaikan nggak seneng, nggak suka. Nah, kata Syekh Ibrahim Al-Khawwas, salah satu obat hati, mengobati hati, kalau bahasa Jawanya wong kang soleh kumpulono. Sering duduk-duduk, kumpul-kumpul bersama orang-orang yang soleh, duduk-duduk, kumpul-kumpul bersama ulama, duduk-duduk, kumpul-kumpul bersama zuriyahnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan ada ulama mengatakan, orang yang suka duduk-duduk dengan orang yang baik, yang sering duduk-duduk dengan orang yang soleh, nanti Allah kelompokkan, Allah golongkan, Allah kelompokkan dengan orang yang soleh, walaupun dia orang tidak soleh. Saya ulangi, orang yang suka duduk-duduk, suka bergaul dengan para ulama, orang-orang yang soleh, nanti di akhirat Allah kelompokkan beserta orang yang soleh, walaupun dia bukan orang yang soleh di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita berharap Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, dengan senangnya kita duduk dengan para ulama, orang-orang soleh, mudah-mudahan di hari kiamat kita dikumpulkan, dibangkitkan, digolongkan bersama para mereka. Amin ya rabbal alamin. Di bawah guru-guru beliau, di bawah guru-guru beliau, sampai di bawah benderanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oke Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan kedatangan beliau ini merupakan satu miftahul babir rahmah, miftahul khair, satu pembuka kebaikan. Mudah-mudahan kampung kita dan seluruh yang kita hadir di sini, kampung-kampung kita diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Indonesia, kabupaten kita menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi mohon maaf atas sambutannya Bapak Ibu, kalau ada kurang tempat, mungkin snacknya ada kurang atau yang nggak dapat, saya mewakili keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Huda, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan kami sangat berterima kasih Bapak Ibu atas bantuannya, ya, atas tenaga, moral ataupun material. Kami tidak bisa membalasnya, kami serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan balasan yang sebaik-baiknya. Amin ya rabbal alamin. Mungkin demikian, mohon maaf kalau banyak kehilapan, kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hadirin orang-orang tua kami, para tamu undangan santri dan santriah, baru saja kita mendengarkan kata sambutan dan sedikit daripada nasihat dari Tuan Guru kita. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau kiranya bermanfaat bagi kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Kita masuki acara berikutnya. Ini acara inti penyampaian nasihat daripada tamu kita yang mulia, ini Al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Al-Jufri. Kepada beliau tempat dan waktu kami persilahkan. Sallu ala Nabi Muhammadin. Aqimis salata ala Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, zat yang memberikan petunjuk kepada diri kita, yang mana kalaulah bukan karena Allah Subhanahu wa taala yang memberikan petunjuk, tentu tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan petunjuk. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibana wa qurrati a'yunina miftahil huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita haturkan kepada roh junjungan alam, Nabi besar sebagai penyujuk mata kita, sebagai kunci daripada petunjuk kita, yakni Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa man bihadihi muhtada. Dan begitu juga kita haturkan salawat dan salam kepada keluarga Nabi, kepada sahabat-sahabat Nabi, dan juga kepada orang-orang yang mengikuti Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma ba'du, fa ya man hadara fi hadzal makan al-musamma miftah al-huda wa nas'al Allah an yaj'alahu isman ala musamma. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang berkumpul, yang hadir di dalam ini tempat yang kita beri nama sebagai Pondok Pesantren Miftahul Huda. Mudah-mudahan kita berada di dalam Pondok Pesantren Miftahul Huda, sama juga kita sebagai kunci daripada petunjuk. Idh annahu la budda lil huda min asbabin wa min mafatiha qabla an ya'ti al-huda. Maka seseorang yang ingin mendapatkan petunjuk, maka wajib bagi dia memiliki sebab-sebab sehingga terbukalah petunjuk tersebut. Wa hadhihi al-asbab wa hadhihi al-mafatih hiya allati taj'alu al-insan yatadhakkar wa yata'allam wa yatanabbah ala wa huwa al-'ilm. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, daripada sebab dan kunci terbukanya petunjuk adalah yang pertama, yaitu yatadzakkar, dia selalu berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, dia belajar akan ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa taala. Fa bil ilm yu'rafu al-huda wa bil ilm yu'rafu at-tuqa wa bil ilm yu'rafu kullu fadilatin fil Islam. Dan dengan ilmu, dengan belajar ilmu, dengan dia mengetahui ilmu, maka dengan ilmu tersebut akan muncullah rasa takwa. Maka dengan ilmu tersebut maka akan mengetahuilah syariat-syariat, hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Wa nahnu fi hadhihi al-madrasah miftahul huda هي سبب من أسباب الهدى في هذا المكان ولأهل هذا المكان.
Dan saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sekarang kita berada di pondok pesantren Miftahul Huda namanya. Mudah-mudahan ini pondok pesantren Miftahul Huda benar-benar menjadi kunci, benar-benar menjadi pembuka akan petunjuk baik bagi keluarga di pesantren tersebut ataupun orang di sekitarnya. Amin. وهي من النعم العظيمة بأن ترى مكانا أو صرحا للعلم وعليه شيخ من الشيوخ له سند متصل بأهل السنة والجماعة وله سند متصل بالمحبة والأدب. Dan termasuk nikmat yang besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada diri kita adalah Allah kasih kesempatan kepada diri kita untuk dapat memandang satu tempat, untuk dapat memandang satu lokasi yang di dalamnya tuh diajarkan ilmu, yang di dalam lokasi tersebut ada guru, yang mana tuh guru bersambung sanadnya kepada para sahabat, mereka memegang kuat ahlu sunnah wal jamaah. Ini guru bersambung sanadnya kepada Nabi yang mengajarkan akan kasih sayang dan mahabbah. ولا يعرف أهل السنة والجماعة إلا بأدبهم إلا بخوفهم إلا بتقواهم إلا بإخلاصهم لله عز وجل. Dan tidaklah diketahui dan tidaklah dikenal orang yang memegang teguh akan ahlu sunnah wal jamaah kecuali di dalam dirinya ada adab, kecuali di dalam dirinya ada rasa takut, kecuali di dalam dirinya ada ikhlas untuk mengajarkan akan ilmu. لأنهم يعرفون بأن العلم لا بد له من عمل. Karena mereka yang memegang kuat akan ahlu sunnah wal jamaah, mereka kenal betul, mereka faham betul, mereka tahu betul bahwasanya ilmu itu wajib dan harus dengan amal. ولا يكون العلم نافعا إلا إذا اقترن معه العمل كما يقول الشاعر العلم يهتف بالعمل العلم يهتف بالعمل فإن أجاب وإلا ارتحل. Naam. Dan tidaklah ilmu dan tidaklah saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dan tidaklah ilmu ia akan bermanfaat, dan tidaklah ilmu akan menghasilkan kemanfaatan kepada itu orang melainkan dengan amal, sebagaimana beliau sampaikan syair yang kurang lebih artinya adalah ilmu tanpa amal maka dia terbang dan pergi. حتى أن صاحب الزباد يقوله فاعمل بالعشر كالزكاة تخرج بنور العلم من ظلماته. فاعمل ولو بالعشر كالزكاة تخرج بنور العلم من ظلماته. Sebagaimana sahib Sofatul Zubad, pengarang kitab Sofatul Zubad, mereka mengatakan perhatikanlah untuk beramal ilmu walaupun cuma 10 di dalam bab zakat. ولم يضعف أهل السنة والجماعة في هذا الزمان إلا لأن كثير من المدرسين والمعلمين وأصحاب المدارس جعلوا العلم فقط في الكتب ولم يجعلوها في الجوارح والأيساد. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mereka yang memegang kuat ahlu sunnah wal jamaah itu tersebar banyak di Indonesia. Mereka memiliki mereka ahlu sunnah wal jamaah banyak tersebar di seluruh dunia. Nah, mereka banyak tersebar di seluruh dunia. Mereka memiliki pesantren, mereka memiliki santri. Nah, mereka membaca kitab, namun ilmu tersebut tuh hanya termaktub, hanya tertulis di dalam kitab saja. Ilmu tersebut hanya termaktub, tertulis di dalam kitab saja, namun ilmu tersebut tidak terjerembab, tidak masuk ke dalam hati mereka. فالقرآن يدعونا لأعمال والسنة تدعونا إلى أعمال والسلف الصالح يدعونا إلى أعمال ولكن ما هو حالنا مع هذه الأعمال. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perhatikan bagaimana Al-Qur'an itu mengajak untuk beramal. Kemudian hadis mengajak untuk beramal.
Bagaimana kondisi kita yang sekarang ini tidak beramal? ولا يمكن أن يكون الخلف صالحا إلا إذا اتبعوا السلف الصالح ولا يمكن أن يكون الخلف صالحا إلا إذا اتبعوا وعملوا بما عمل عليه السلف الصالح. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana mungkin dia diakui sebagai orang soleh? Bagaimana mungkin dia dikenal sebagai orang yang soleh, akan tetapi dia tidak mengikuti akan orang-orang soleh yang terdahulu. يقول الله عز وجل في كتابه فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا لم يقل لم يتعلموا ولم يتفقهوا لم يعملوا أضاعوا الصلاة لم يعملوا. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang kurang lebih yang beliau sampaikan, bagaimana kita lemah akan amal-amal soleh, kita lemah akan sholat kita, maka bagaimana ini amal? Nah. فالمسألة خطيرة جدا ونحن سوف نستعرض لكم في هذا المجلس حديثا واحد فقط. Maksud Allah, saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, beliau akan menyampaikan kepada diri kita satu hadis saja. وهذا الحديث رواه لنا الإمام أحمد في مسنده والإمام الترمذي في سننه. Dan ini hadis terwarit tercatat di dalam sunan Imam Ahmad dan juga Imam Tirmidzi. في المسند Fi Musnad Imam Ahmad سنن الإمام dan Sunan Tirmidzi. وهذا الحديث حسن الإسناد. Dan ini hadis adalah sanadnya hasan. عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan 4 yang lainnya. حديث عظيم. Hadis yang begitu agung ويحتاج مننا أن نتدبر. dan wajib bagi kita untuk mengtadaburinya. لكي نعرف هل نعمل بما جاء به النبي عليه الصلاة والسلام أو لا. Agar kita mengetahui apakah kita telah mengamalkan apa yang disampaikan Nabi atau tidak. النبي عليه الصلاة والسلام نادى في أصحابه فقال من يأخذ عني هذه الكلمات من يأخذ عني هذه الكلمات فيعمل بهن بس لا يأخذ فقط بلا عمل من يأخذ عني هذه الكلمات فيعمل بهن أو يعلمهن من يعمل بهن. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyerukan kepada sahabat-sahabatnya Nabi. Nabi katakan, siapa orang yang mengambil ini kalimat dan siapa orang yang mengamalkan ini kalimat dan siapa orang yang mengajarkan ini kalimat. فقال سيدنا أبو هريرة أنا يا رسول الله أنا سوف أعمل بهن. Kemudian Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu taalaan mengatakan kepada Nabi, ya Rasulullah, aku yang akan mengambil ini kalimat dan aku yang akan mengamalkannya. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيد سيدنا أبو هريرة. Kemudiان Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengambil tangan Sayyidina Abu Hurairah. يقول سيدنا أبو هريرة فعد لي خمسة أشياء. Kemudian Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taalaan فعد لي خمسة أشياء عدها. Kemudian Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taalaan beliau menghitung 5 perkara. الأولى اتق المحارم تكن أعبد الناس. اتق المحارم اتق المعاصي اتقي ما حرم الله تكن أعبد الناس. Maka saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang pertama adalah menyedikitkan akan maksiat, menyedikitkan akan perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa taala haramkan. أول نصيحة من النبي هل نعمل بها الآن؟ Itu adalah awal nasihat dari Nabi, adalah menyedikitkan akan maksiat dan menyedikitkan perkara haram. Apakah kita telah mengamalkannya? اتقاء المحارم.
meninggalkan, menyedikitkan daripada keharuman, اتقاء المعاصي. meninggalkan kemaksiatan. من يفعل هذا الأمر؟ Siapa yang mengerjakan perkara ini? النبي ما يريد منك أن تكثر من الطاعات، Nabi itu nggak menginginkan dari kita memperbanyak ketaatan, ولكن يريد منك أولا أن تكف نفسك عن المعاصي. namun yang Nabi inginkan dari kita yang pertama kali adalah kita hindarkan, kita lepaskan diri kita dari kemaksiatan. وهذا معروف عند أهل التصوف، عند الإمام الغزالي، عند الإمام السهروردي، عند الإمام النقشبندي، وعند الإمام القشيري. التخلية قبل التحلية، التخلية ترك المعاصي، قبل التحلية فعل الطاعات. Maka saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perkara yang disampaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sudah ma'ruf, sudah dikenal oleh mereka para imam-imam tasawuf. Salah satunya adalah Imam Ghazali, yang mana itu adalah sebelum kita masuk ke tingkatan untuk berdekat kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk tingkatan yang lebih tinggi lagi mencapai kepada Allah Subhanahu wa taala, adalah untuk mengosongkan diri kita dari perkara maksiat. بعض الناس يأكل المال الحرام، ماله مال حرام، ثم يصلي الضحى والوتر وقيام الليل ويصوم ومعه سبحة. هذا ما شاء الله. كيف حاله؟ هل تعرف كيف حاله؟ يقول الإمام ابن رسلان بن زبد: وطاعة ممن حرام يأكله أعماله مردودة لا تقبل. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perhatikan apa yang disampaikan oleh beliau. Perhatikan apa yang disampaikan oleh beliau. Sebahagian daripada kita hambanya Allah Subhanahu wa taala, mereka memakan daripada harta yang haram. Ya, sebahagian daripada hambanya Allah Subhanahu wa taala, perhatikan, sebahagian daripada hambanya Allah Subhanahu wa taala, mereka memakan harta yang haram. Keseharian mereka dengan harta haram tersebut untuk bersedekah, kemudian mereka melaksanakan sholat, mereka melaksanakan puasa, mereka mengerjakan amal-amal khair, amal-amal kebaikan, sedangkan lambung mereka dipenuhi dengan makanan-makanan yang berasal dari harta yang haram. Maka ini dikatakan oleh beliau sahib, ya, pemilik kitab daripada Safatul Jubat, yang kurang lebih artinya yang beliau sampaikan adalah seseorang yang memakan harta yang haram, seseorang yang memakan harta yang haram, ia melakukan amal-amal ibadah, maka amal ibadah dia itu tertolak. فإذا اتقيت المحارم كما قال النبي، بشارة من النبي، انظر بشارة من النبي، تكون أعبد الناس، أنت من أعبد الناس. Maka saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika engkau telah meninggalkan suatu perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, perhatikan, ketika engkau telah meninggalkan suatu perkara yang diharamkan oleh Allah, maka engkau itu adalah seperti seorang hamba di antara manusia yang paling afdal. وهذا ما نريده في أيام العشر. Dan saudaraku, sekarang kita telah masuk ke dalam 10 hari awal di bulan Zulhijjah. الأمر الثاني الذي ذكره لنا النبي عليه الصلاة والسلام. Kemudian perkara yang kedua yang disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, وارضى بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. Maka perintah yang kedua yang Nabi sampaikan kepada Abu Hurairah radhiyallahu taala an tadi, yang kedua adalah engkau ridha, ya, engkau ridha kepada perkara yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kalian. Engkau ridha kepada perkara yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kalian, maka kalian itu akan menjadi manusia yang paling kaya. كثير من الناس ما عندهم هذا الرضا ولا يعرفونه ولا يطلبونه حتى، فتراه في اليوم والليلة عندما يستيقظ يفتح الجوال فيقول فلان عنده كذا وفلان أخذ كذا وأنا أريد مثله، لماذا ليس عندي مثله؟ فتراه دائما يطلب ما عند الناس ولا يرضى بما أعطاه الله عز وجل.
فيعيش حياته في حزن في نكد في تعب لأنه لم يرضى بما قسم الله له. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebahagian daripada hamba-hambanya Allah, sebahagian daripada hamba-hambanya Allah, dia tidak ridho akan apa yang Allah taala bagi untuknya. Semisal contoh beliau sampaikan, ketika dia bangun daripada tidurnya, dia buka HP, dia ambil HP, dia buka HP. Kemudian dia tengok sosmed, tengok Facebook, tengok Instagram, tengok status-status di WhatsApp. Ada seseorang yang sudah memiliki ini, ada seseorang yang telah mengambil ini, ada seseorang yang sudah memiliki jabatan seperti ini. Dia mengatakan, dia mengapa dia memiliki hal demikian dan sedangkan aku tidak memiliki hal demikian. Kemudian dia jadikan kehidupan dia selama hari-hari dia, minggu-minggu dia, sepanjang hidup dia penuh dengan kesedihan, penuh dengan kegalauan, dengan sebab dia tidak ada ridha di dalam dirinya tentang yang telah Allah taala bagi untuknya. يقول الإمام الحداد فالرضا فريضة فريضة والطمع جنون والقنوع راحة. فالطمع فريضة فالرضا فريضة والطمع جنون. مجنون هذا الذي يطمع لأنه يريد شيئا لا يكون له. والقنوع راحة. القنوع القناعة يقنع. Maka saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, beliau sampaikan ridha, ya, sifat ridha itu adalah sesuatu yang harus. Kemudian tamak, sifat tamak ini apa? Rakus, ya. Tamak, sifat rakus itu adalah gila. Ya, seseorang ketika dia tamak, pengen punya ini, namun tidak bisa, maka timbul sifat gila terhadap diri dia. Bagaimana caranya agar supaya mendapatkannya? Kemudian qanaah, sifat merasa cukup, itu adalah suatu ketenangan. ثم الأمر الثالث الذي ذكره النبي عليه الصلاة والسلام وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا. Maka perintah yang ketiga yang disampaikan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada Abu Hurairah adalah untuk berbuat baik kepada tetanggamu, maka engkau akan menjadi orang yang mukmin. فالذي يدعي الإيمان اسأله كيف أنت مع جارك. الذي يدعي الإيمان كلمه كيف معاملتك مع جارك. فإن كانت سيئة نقول له أنت لست مؤمنا بنص حديث النبي صلى الله عليه وسلم. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau engkau mau melihat kadar imanmu, maka perhatikan bagaimana muamalahmu, muasyarahmu, perkumpulanmu dengan tetanggamu. يقول النبي عليه الصلاة والسلام ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه سيجعله مع الورثة من كثرة حقه. Saudaraku, betapa pentingnya tetangga sampai kita dikatakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Nabi ngabarkan kepada diri kita, malaikat Jibril tidak henti-hentinya datang kepada Nabi mengkabarkan tentang tetangga. Nanti Nabi datang, nanti malaikat Jibril datang lagi kepada Nabi mengabarkan tentang bertetangga. Sampai-sampai Nabi beranggapan bahwasanya tetangga ini nanti akan mendapatkan harta warisan. Soangkin kan seringnya malaikat Jibril datang kepada Nabi mengabarkan tentang urusan tetanggamu, sampai Nabi menyangka jangan-jangan tetangga ini mendapatkan warisan juga. An-Nabi alaihi salatu wassalam ahsana ila jarihi walau kana hadha al-jaru yahudiyan kama jaa fi sahih. Saudaraku, Nabi mengajarkan kepada diri kita untuk berbuat baik kepada tetangga, sebagaimana yang hadis sahih nanti akan dibacakan oleh beliau. Fazara walad yahudi kana yakhdimuhu. Fazara an-nabi walad yahudi kana yakhdimuhu. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ya, Nabi mengajarkan kepada diri kita untuk berbuat baik kepada tetangga walaupun tetangga adalah seorang Yahudi, ya.
Nabi mengajarkan kepada kita untuk berbuat baik kepada tetangga walaupun tetangga tersebut adalah orang Yahudi. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu kadang-kadang itu berkhidmat kepada seorang tetangga yang memiliki anak Yahudi. حتى أنه جاء في رواية أنه أسلم هذا الولد اليهودي. Bahkan di dalam riwayat yang lain ketika Nabi itu berbuat baik khidmat kepada tuh anak Yahudi tadi, dalam riwayat yang lain mengatakan tuh anak Yahudi tersebut dengan sebab akhlaknya Nabi, berbuat baiknya Nabi kepada dia, riwayat yang lain mengatakan tuh anak masuk ke dalam Islam. لأنه رأى هذا الولد اليهودي معنى الإسلام الصحيح المتمثل في النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Sampai ini anak Yahudi tersebut beliau memiliki keislaman yang hakiki yang dia dapat yang dia menyambungkan menyerupakan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. ولماذا لا يرى جيراننا من غير المسلمين هذه الأخلاق لكي يتأثروا؟ Maka bagaimana sekarang kita memiliki tetangga yang bukan muslim namun mereka tidak melihat daripada akhlak Nabi. كان بعض العلماء في سنغافورة يعيش جارا عند صيني جاره صيني. Sebahagian ulama ya mereka pernah menceritakan di tempatnya sana mereka bertangga dengan orang-orang Cina. فعاش معه 20 سنة يعيش معه. Yang mana ini ulama tersebut hidup dengan mereka orang Cina selama 20 tahun. فجاء يوم هذا الصيني يدق بابه فقال كيف حالك يا صاحبي يا جاري. Kemudian ada satu orang Cina datang kepada ini rumah si orang soleh tersebut, si ulama tersebut, kemudian mengetok pintunya dan menanya, bagaimana kabarmu wahai tetanggaku, wahai kawanku. فقال أريد أن أسألك سؤالا. Kemudian atau ini begitu. أريد أن أسألك سؤالا. Kesini ya gul. Ya benar. Wah, kemudian si orang Cina tadi ini ketika telah mengetok pintu si orang Muslim tadi tersebut, ya kemudian orang Cina ini mengatakan kepada dia orang Muslim tadi, aku ingin bertanya kepadamu satu pertanyaan. فقال له 20 سنة لم أرك يوما تنظر إلى داخل بيتي ما نظر أبدا إلى داخل بيته 20 سنة. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apa pertanyaan si orang Cina tadi? Pertanyaan si orang Cina tadi mengatakan kepada si Muslim, saudaraku, kawanku, kau kan dah hidup berdampingan dengan kami selama 20 tahun, tapi belum pernah aku tengok engkau tuh masuk ke dalam rumahku. فقال المسلم لأن الإسلام حرم علينا ذلك. فقال الصيني مد يدك فإني أريد أن أكون مسلما. Maka orang si Muslim tersebut mengatakan, wahai Cina, wahai orang Cina, sesungguhnya Islam itu mengharamkan kepada kami untuk berlaku demikian. Maka kemudian si Cina tadi ngomong kepada si Muslim, kalau begitu aku ingin masuk ke dalam Islam. فالأصل غيرنا من المسلمين غيرنا من غير المسلمين لا يرون الإسلام والمسلمين وإنما يرون أخلاقنا. Ya, sebahagian orang-orang yang bukan Islam, ya, orang-orang yang bukan Islam di luar sana, orang-orang yang bukan Islam di luar sana, mereka tuh melihat kita itu bukanlah dari sisi agama kita. Mereka bukanlah melihat kita dari sisi keimanan kita, namun mereka itu melihat kita agar mereka tertarik kepada kita adalah dengan adab dan akhlak kita. الأمر الرابع الذي ذكره النبي عليه الصلاة والسلام. Kemudian perkara yang keempat yang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sebutkan. وأحب للناس ما تحب لنفسك من الخير تكون مسلما. Maka engkau mencintai saudaramu sebagaimana engkau mencintai dirimu, maka engkau akan menjadi orang yang muslim. لا تكون مسلما كما يخبرنا الحبيب عليه الصلاة والسلام إلا بعد أن تحب لغيرك ما تحب لنفسك من الخير. هذه مرتبة. من مننا مسلم الآن؟
Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidaklah ia dikatakan seorang yang muslim kecuali ia mencintai saudaranya seperti dia mencintai dirinya. من مننا مسلم؟ من مننا مسلم الآن؟ من مننا مسلم على قول النبي هذا؟ Siapa di antara kita yang muslim yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? من حاز هذه الصفات؟ Siapa yang memegang ini sifat? أمر خطير جدا. العمل صار في جانب ونحن المسلمين في جانب آخر. Sekarang kejadian di zaman kita ini, mereka muslim, namun sebahagian di sebelah kanan, sebahagian di sebelah kiri. Tapi mereka muslim, mereka memberikan batas, satu di sana, satu di sana. في هذا الزمن أصبح المسلم إذا سمع أن أخاه المسلم أو هناك غيره في العمل أو غير ذلك أصابهم مصيبة يفرح ويقول يستحق ذلك، لا حول ولا قوة إلا بالله. وهذا واقع وهذا واقع وهذا واقع، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يفرح بمصيبة المسلم، لا أبو أنه يتمنى الخير له، يفرح بمصيبته. Saudaraku, kejadian di zaman kita sekarang ini, kita memiliki saudara muslim. Kita memiliki saudara muslim yang mereka sedang tertimpa bencana di tempat yang jauh di sana. Mereka terdampak musibah di tempat yang jauh sana. Tahu kita mereka itu sedih. Tahu kita di sana itu mereka sedang mengalami kesusahan. Namun kita sekarang merasakan seperti kegembiraan melihat mereka yang tertimpa dengan musibah, tertimpa dengan kesusahan. Sedangkan mereka di sana itu adalah orang muslim. Lah kita muslim, mereka juga muslim. Namun mengapa kita kok senang melihat mereka itu tertimpa akan kesusahan? ربما رجل تاجر يسمع بأن جاره التاجر خسر تجارته فيفرح بذلك. Maka sebagaimana contoh beliau sampaikan, ada seorang pedagang kemudian bertetanggaan dengan seorang pedagang juga. Ini pedagang bertetanggaan dengan pedagang juga. Kemudian tetangga dia yang pedagang tadi tertimpa kerugian di dalam dagangannya. Apa yang dirasakan oleh tetangga yang satunya lagi? Dia merasa senang. Syukurin dia tertimpa oleh rugi. Senang dia malahan. Padahal tetangga tadi itu muslim. Lah dia juga muslim. Senang dia sama musibah yang terjadi pada tetangga dia. Mar'a sami'at bi anna sahibataha tatallaqat wa farihat bidzalik. Seorang wanita mendengar kabar ada dia punya kawan, yang kawan tersebut telah ditalak, diceraikan oleh suaminya. Senangnya luar biasa nih perempuan yang dengar nih. Aina al-Islam? Kemana Islam? Aina al-Islam? Mana Islam? Islam salah faqat zahiran. Kalau Islam itu seperti hanya sebuah nama saja, sebuah stempel, sebuah status saja. La wallah. Tidak, demi Allah. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu dapat menghancurkan daripada perbuatan mungkar. Wal farahu bi musibatil ghairi munkar. Dan senang terhadap musibah saudara muslimnya, dan ini adalah sesuatu kemungkaran. Fayajibu alaina an nantabih. Maka wajib bagi kita untuk berhati-hati, an nuzakki anfusana nurabbiha, untuk membersihkan diri kita dan untuk mensucikan hati kita. نحرص على حضور مجالس العلم ودروس الفقه ودروس أهل العلم وأهل التواضع والتصوف لكي نعرف التخلص من هذه الأمراض. Jaga diri kita, keseharian diri kita untuk selalu duduk di dalam majelis ilmu. Perhatikan diri kita untuk selalu duduk di dalam majelis zikir. Perhatikan dan jaga diri kita untuk selalu duduk di dalam majelis tasawuf.
الأمر الخامس الذي ذكره لنا النبي عليه الصلاة والسلام. Kemudian perkara yang kelima yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. صلوا على النبي. Sallu 'alan nabi. Sallu 'alan nabi. لا أحد يمل وهو يسمع حديث النبي عليه الصلاة والسلام. Orang jangan ada satu orang pun yang dia lalai atau berangan-angan tentang ini hadis yang disampaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. لأنه يعلمنا الخير صلى الله عليه وسلم. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam perhatikan, jangan ada orang yang berangan-angan diri dia di sini tapi nyawa dia di ujung langit sana. Jangan. Perhatikan di antara kita, perhatikan baik-baik. Jangan dirinya di sini tapi nyawanya di ujung langit saja, nanti keluar nyawa dia. Hati-hati. Dia ada di sini, badan dia di sini, nyawa dia di sini. Perhatikan apa yang disampaikan oleh Nabi. Tidaklah Nabi mengajarkan kepada kita kecuali kebaikan. الأمر الخامس. Perkara yang kelima. ولا تكثروا من الضحك ولا تكثر من الضحك فإن الضحك يميت القلب. Saudaraku, perkara yang kelima yang disampaikan oleh Nabi, perkara yang begitu penting adalah jangan engkau memperbanyak tertawa. Jangan engkau memperbanyak tertawa. Mengapa kata Nabi? Karena memperbanyak tertawa dapat mematikan hati. النبي عليه الصلاة والسلام لم ينهانا عن الضحك نفسه، إنما نهانا عن كثرته التي تنسينا ذكر الله، كثرته التي تنسينا الخوف من الله عز وجل، كثرته التي تنسينا التعلق بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. Saudaraku, dari apa yang Nabi sebutkan ini, Nabi tidak melarang kepada kita untuk bertertawa. Jangan pula gara-gara awak ngomong tadi kayak gitu Nabi sampaikan demikian langsung takut ketawa, dikit-dikit cemberut, dikit-dikit nggak mau senyum sama saudaranya. Kenapa nggak senyum, Bu? Nabi ngomong nggak boleh banyak tawa. Wah, Nabi itu bukan melarang kita untuk tertawa. Silakan mau tertawa silahkan. Namun yang Nabi larang, perhatikan, yang Nabi larang adalah memperbanyak tertawa yang sehingga melalaikan dari zikir kepada Allah, melalaikan dari ingat kepada Allah, ingat kepada Rasul, sehingga dia lalai untuk menyambungkan diri dia dengan sebab banyak tawa dia, banyak ketawa dia, lupa dia daripada menyambungkan kepada Nabi sallallahu. انتهينا من هذا الحديث الذي هو حديث واحد من مئات آلاف الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perhatikan ini satu hadis. Ini hadis yang begitu luar biasa. Kita akan akhir dalam satu hadis tersebut dari beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada sampai 100.000 hadis. Perhatikan satu hadis ini. فنحاول أن نعمل ولو بهذا الحديث لكي ننال شرف الاتباع للنبي صلى الله عليه وسلم. Perhatikan hadis satu ini yang nanti akan disampaikan oleh beliau. Ya, mudah-mudahan kita mendapatkan kebarokahan terhadap ini hadis. Sudah cukuplah kita mengamalkan ini hadis supaya kita mendapatkan kemuliaan akan ikut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. فإذا نلت أيها السامع هذا الشرف فأنت من أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الظاهر والباطن. Apabila wahai orang yang mendengar, orang yang mendengar, apabila kita memperoleh dan mendapatkan ini hadis dan mengamalkan ini hadis, maka sungguh kita telah memperoleh kemuliaan Nabi dan kita telah memperoleh dan mendapatkan akan kemuliaan sebagai umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik zahir, baik nampak ataupun tidak nampak. ولكن واحرصي أيتها السامعة في الحضور في مثل هذه المجالس لأنها هي التي تنفعك وتنفعك في مثل هذه العلوم. Perhatikan dan jaga baik-baik untuk selalu hadir di dalam majelis seperti ini. Perhatikan dan jaga baik-baik untuk selalu hadir di dalam majelis seperti ini
karena majelis seperti ini bisa memberikan manfaat kepada kalian wahai perempuan, bisa memberikan manfaat kepada kalian wahai laki-laki. Allahumma barik fi hadzal ma'had al-karim. Ya Allah ya Arhamar Rahimin ya Rabb, hadirkan hati kita sama-sama Pak Bu. Ya Arhamar Rahimin, berikanlah keberkahan di dalam ini tempat ya Allah, di dalam ini majelis ya Rabb. Wa barik fi syaikhihi Al-Ustadz Muhammad Hilmi. Ya Rabb ya Arhamar Rahimin, dan berikan juga keberkahan kepada guru kami, guru kita bersama yaitu Ustadz Muhammad Hilmi. Wa jami'al mudarrisin al-mubarakin. Dan begitu juga kepada semua orang-orang yang mengajar di dalamnya. Wa ashabil khidmah. Dan begitu juga kepada mereka orang-orang yang khidmah membantu. Wal asatidzah al-kiram alladziina ja'u min ghairiha min al-ma'ahid aidan. Dan begitu juga kepada guru-guru yang lain, ustadz-ustadz yang lain yang datang berkumpul di sini dari pondok pesantren yang lain. Ij'alhum ya rabbana mafatih lil khair. Ya Arhamar Rahimin, jadikanlah mereka kita semua adalah sebagai kunci daripada kebaikan. Mafatih lil ilmi nafi'. Dan sebagai kunci daripada ilmu yang bermanfaat. Mafatih lil huda. Sebagai kunci pembuka petunjuk. مفاتيح لرضا المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, jadikanlah kami semua ya Rabb menjadi kunci pembuka daripada ridhonya Nabi-Mu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. في مثل هذا المجلس النبي ينظر إلى مثل هذه المجالس. Perhatikan semisal majlis yang seperti ini. لأنه جاء في الحديث بأنه صلى الله عليه وسلم قال حياتي خير لكم ومماتي خير لكم. Kehidupanku, kata Nabi, kehidupanku itu baik bagi kalian dan kematianku juga baik bagi kalian. فحياتي خير لكم تحدثون ويحدث لكم. تحدثون أي تعملون أعمال فينزل الوحي يحدث لكم. Hidupnya Nabi, maksudnya hidupnya Nabi itu baik bagi kalian adalah terciptanya تحدثون ويحدث لكم. تحدثون أي تعملون أعمال فينزل الله الوحي يبين لكم أعمالكم. Nah, yang maksudnya adalah kehidupanku itu baik bagi kalian adalah mereka yang berkumpul dengan Nabi mengerjakan amal-amal soleh. Dengan sebab itu maka datanglah wahyu Allah Subhanahu wa taala. ووفاتي خير لكم تعرض علي أعمالكم. الآن هذا عمل يعرض. هذا العمل يعرض على النبي صلى الله عليه وسلم. ماذا يقول بعده؟ فما رأيت من خير دعوت لكم. Maka Nabi juga sampaikan kematianku itu juga baik bagi kalian. Kehidupannya Nabi baik bagi kita. Wafatnya Nabi, kematiannya Nabi juga baik bagi kita. Ketika kehidupannya Nabi baik bagi kita, kita dapat beramal soleh bersama dengan Nabi SAW ketika Nabi masih hidup. Kemudian dengan sebab itu turunlah wahyu. Dan kematian Nabi juga baik bagi kita umatnya Nabi adalah ketika kita berlaku amal soleh, ketika kita berlaku kebaikan, itu kebaikan tersebut didatangkan kepada Nabi SAW. بمعنى أن النبي الآن يدعو لنا الحمد لله. Dan sekarang dengan maknanya adalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu dekat kepada kita, alhamdulillah. لأننا اجتمعنا لكي نسمع حديثه صلى الله عليه وسلم. Mengapa demikian? Karena kita berkumpul di dalam ini tempat tidak lain dan tidak bukan adalah untuk mendengar apa yang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sampaikan. ونصلي ونسلم عليه. Dan kita bersalawat dan salam kepada Nabi. ونحترم أهل بيته. Dan kita memuliakan akan keluarga Nabi. ونحترم أهل العلم. Dan kita memuliakan akan mereka yang memiliki ilmu. فلا ندري كيف يدعو لنا. الحمد لله على هذا الدعاء الذي نستمد منه. Dan alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala telah mendapatkan doa kedekatan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. وما رأيت غير ذلك أي من شر استغفرت لكم صلى الله عليه وسلم. Dan tidaklah ada kebaikan yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu melainkan Nabi memohonkan ampun untuk kita semuanya. Rahmah.
Ini adalah kasih sayang. سواء في طاعتنا أو في معصيتنا رحمة صلى الله عليه وسلم. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tetap berkasih sayang kepada kita, apakah di dalam ketaatan ataukah di dalam kemaksiatan. اللهم صل عليه. Allahumma sholli ya Allah, salawat kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Salawat dan salam kita haturkan keberkahan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. يستحق الصلاة أو لا صلى الله عليه وسلم. Senang, cinta sama salawat apa tidak? Yuk mari salawat. يستحق. Yuk, siap, cinta. يستحق. Siap. نعم يستحق صلى الله عليه وسلم. صلوا الله. عليه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله واغفر لنا به وارحمنا به وارزقنا به واكفنا به وانصرنا به واحشرنا معه في الموقف يا ربنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Saudaraku, kita tadi telah berselawat kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Coba kita angkat tangan kita semua. Kita angkat tangan kita semua berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan hati yang khusyuk, dengan hati yang ikhlas. Haturkan semua kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi kita telah berselawat kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rabb, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Allah, kami selawat kepada Nabi-Mu ya Rabb. Jadikan selawat tersebut adalah kasih sayang bagi kami ya Rabb. Ya Rabb, jadikanlah selawat yang telah kami haturkan kepada junjungan kami Nabi Muhammad, jadikan itu adalah kasih sayang rahmat bagi kami ya Rabb. Ya Rabb, jadikan itu selawat yang telah kami bacakan untuk Nabi kami Muhammad ya Allah. Jadikan itu selawat sebagai pelebur dosa kami ya Allah, sebagai pengampun untuk dosa-dosa kami ya Allah ya Arhamar Rahimin. Cukuplah dengan ini semua ya Allah. Pandanglah salawat kami untuk Nabi kami Muhammad ya Allah. Kumpulkan kami bersama Nabi kami ya Rabb. Kami berkumpul tidak lainlah tidak bukan untuk berselawat mendengarkan apa yang Nabi-Mu sampaikan ya Allah. Kami yakin dan yakin penuh dengan keyakinan ya Allah bahwasanya Nabi kami akan menyelamatkan kami ya Allah. Pandang pengorbanan kami ya Rabb, pandang perjuangan kami ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, golongkan kami sebagai umatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang berhak mendapatkan syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشياء، والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا، لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا، وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا. يا الله للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا، مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا،
يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا. واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا. واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا. والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا. والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا. ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا. وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا. وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا. وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا. واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين آمين بسر الفاتحة.